Hello guys, welcome back de lei. Anui namai Zeme Hill Riders. Anui Guwahati gene, Haflong gene anui nzi mai hangsam hang da. Anui Haflong gene hang ze Guwahati ge stay tew lu ze. Anui Guwahati gene anui gu Assam Riders Meet 2026 hangge anui tat ta ku de lei. Daze anui gu apau gu meet ze Assam ge Riders Club ndai ki bam mei leine namai meet tew ra ku de lei. Discussion ndai ki ga ra ga ze anui tekeu gu lei. Zene anui gu activities ra ga bam gu lei. Daze nangnui haimena ti ze bam lau. Anui gu namai Assam Riders Meet 2026 kacheube ze Assam ge Riders ndai ki ga la mei, zaine club ndai ki ga la mei ze anui namai ge dau gu lei, zaine kau kau ge lau mei chi mak ka, ndai ki ga ra ga ze anui Assam ge district bamme leine wang gu lei, anui haimena collaborate tew ze anui gu namai Assam Riders Meet ge anui tew gu luigum ze, anui gu activities bam gu, zaine kau kau ge anui activities bam gu mei anui lei ze chi ma ri da, ta gene chi gu da, pung ge wangchang de ze nangnui chu teilia kam gai gu lei, zaine pe gu location zene Eco Resort kacheube de lei, Guwahati gene around kunta kakat de lei, pe pau tew mak lei. Daze nangnui namai anui tat chube gene chu ze, wang dai chang mak kechang anui gu pau gu Assam Riders Meet chang na zeng kai seruk gu ze nangnui pi zam lau kacheube, da, da. Ka tat pa ku da, nang gu lu na nang flag o, helmet, spec. Oh, spec ga na du lak ri da. Haimena pau ziegene video chube gene he, keloibe chang pie da. Nang ka ai de, gu bag, gu package da. Anui gu club gu da, Zeme Hill Riders. Anui gu flag du, pre pre bi da kane review te chu dai da. Zai pe gu package leine. Background de ni. Ting da. Anui 2 night 3 days bamme ra ku da. Zai de India flag. Anui gu country gu. Da. Na lena. Te pa ku da. Yes. Anui namai Assam Riders Meet ze. Assam Riders Meet run mak ze. Hala hala gu country gu le wang ra ma. Yes. Na hala hala gu state gu wang ra ma lei. Yes. Anui chige tat chang ze interaction ramme bam mai, ke ke zu de ni chi de lei. Yes. Nangnui chu update te ta bam lei. Pi mi pi ta lau, zero ngai da. Dei, proper job, eh? Dei. Tapa, tapa. Kai ge apso a gari ni gu la da. Nai, na job de tita da. Tita la ri da, mpui ki ge. Woo! Enjoy! Kiang nang ka. Ai ge maramme lui ra hangge soi la ri da. Deka dau le ne. Road captain. ठीक है। Geri, la le zo. Kachang mari da. Yum sa, bro. Yum sa, tu bai. Assam Riders Meet witness tu se nu maya. Privilege. Ai da, Olive se. Perfect. Anui Zeme Hill Riders gu club ge railang the super bike. Mai ai te lu ta ko di. Dau di sai. Pakai di ba. Ai da, anui Zeme Hill Riders gu club ge, anui gu brother Ahung. Gu first dream bike. Super bike. Pemi ze na 13 lakhs. Maki du ma. Yeah. Gu brother da. Tei ni ku da, ai ni gu. Brother Olive, Manipur. Olive dai me Manipur pe ku da. Himalayan ze man kai da, top pe da ni. Tat tat lum sang ni tau di ku da bai. Le, Ghost Rider, Ghost Rider. Le, ram ne leng ko. Aiya. Da. Ai da, Vande Mataram da. India flag. Closing ceremony. Closing ceremony. Ta, lami da, nung ni hai mena pie ze bam lo, rang hai ba. Guys, ngka ge nui mui na barbecue te wang ge. Mei lu re. Kezi ka lo mi, kezi kereu lo mi. Kezi kereu kere ne mei ma mi la. Ang ta ye. Ui, ya, ni gu sar kana, ni gu bakery kwa la. Ka ni gu bakzi lu re. Bakzi, bakzi. Ki khobor? Itu kilo kiman? Ha? 400. To abri. Ai lo me. Bakzi. Hera ba se ma. Ribs smoke te da na, pra bam, pra be pite ma ka mei be pite di lo. Yeah. Bakzi lo da, ka bakzi, ka bakzi. Bakzi le ka kam na ko. Ai lo lo, ai mei ba pite te da. Mata ba. Ba nga te ka ze. Wangchang da, ba bam gang ka. Ada Miladi squad to da ni. Le bo gu da da. Hello. Wangchang da, again entry gate la da. Riders ma wang kam di da. Ani ka Zeme Hill Riders mo da. Edi bai. Lady May. Lei soma. Haflong nang chang go sui le le da. Ai da se. Te te se. Alo ki to ki chai me. Chi ne ko lo de ne nang chu. Battery, battery se chari tem tem te ani ka lang na ne te lo le. Battery backup i ma ko. Kai, ko la me. Ma. Abang ko le me. Kanga hang ze. Kai ke te ko da. How are you? Oh, I'm good, man. Yes. Fine, na? Yeah, yeah. Congratulations. Yo, brother. Welcome, welcome, brother. Yeah, yeah. We have to take this. Okay, okay. Just take your tags, huh? Okay. You're fine, no? Yeah, yeah, fine. So, we have reached now ARM 5. I'm bam da, bam ibe sara ga da. So, Ada registration number. Hello, brothers. Hello, welcome. Kanga gu goodies. Tele no di. Zeme Hill Riders goodies. Ta bam kam la. Horga la, honga. Horga de, honga. Hey, bro. You are very lucky. Nang e goodies ngau ku sui. Mara ma e, mai dong ma goodies ngau ma ku. Namai ne i du wang so. Sui, namai ne, u chebe rangkang pei no sui. Rangkang pei no sui. Rangkang pei no ba ga he. Restart. Parking area, parking area. Woo! Ai, mana bike le, na park te bam de ne. Bam le, na wang kamare. Zimna pa chang go bike parking te da. Lu la ka lu la da. He, meri kyo le. Finally, wangchang da, guys. Oh, thank you, thank you, thank you. Campsite gu chang da. Camp rau du, eh. Chao, chao, chao. Aram se. Camp rau gu da. Bike le na la da. Chang da. Chang da. Ai tha. Ai zai da. Mazu da ni wine. Ai ga zai we. Tent kana aram se. Ani tent rau da. Ani le campsite ta ni. Sarga. De ta la da. Guys, wangchang de lei da ze, ani gu campsite ramme, zene, ani gu. De bam lei da ne, so man explore de lei. Hello, brother. Hi. Hello. Hey, how are you? Hey, I'm fine, brother. Nice meeting you. Okay. Yeah. Wangchang da. Di kasang pabam. Ziemna pechangme anui namai Assam Riders Meet ge wangchang da. Lesu du anui muidibe ziegene. Anui campsite ramme explore tew mak rei. Chomai de zene campsite leine explore tew lei, chibe rang da. Kada tent a rakam da. Olive tent lei chang di. Chita de lei. Ni gu gari da, aige parking tew mak ku lei da mai, parking bamme ti ta ku lei ni. Tent a rai lu da, aige na ni barbecue tew da na, namai mui he. Miladi squad bor, tent rap che pa, zela mi lei. Aige ni gu barbecue spot ta. Chimaka. Lim ka, pa te, ke lei, lim hong ke la te, za. Za, zai chi, za. A kyo tent da ni. Aba da bu, hunga sui bam di ko da, ga ba ma na ta, geri da. Ai da tent kena ra geri, elo da. Mai muya. Anui gene langna ne zeu da. Two nights. Anui gu, le me pon ramme, chomai na ka zu ramme da ui da. Ui na ka ko min sin zu da ni. Acha. Le ne kena huk te hong ma. Just na. Chonai di kaltron pe lulu dui. Zu pe lulu me mi hang ko. Zu pe lulu me ka ne di di me zu pe lulu. Chonai di kaltron ne ma di ko. Zu de na te rang da lok ka. Pai ga. Na la si. Ui na ka zu competition zu da. Acha na, ba di. Ke lu ke. Ano ne kiam dan to bu se. Ana commission te chu ma ka ding to sun to lu lu lu. Sana ka barbecue te da. Mari bo. This barbecue yung. Theu, theu. Sinang ka. Te ta la da, ani mui hai. Te na rai lu da. Ka ni di lu da ko re, mi te chu ma re. Uni pi ta, ba ma da, mai mui gu, mai mui first night gu da. Hello za. Mai mui gu night gu da gu ri enjoyment te mi ni chu pe lu za. Ani gu vlog ka na, nai, nai, nteu. Ready koi? Aram se. Chalo. Ki bam da. Ai da. Ai da gate da. Main gate. Ani kyo kai da na, ke ma. Kai su de. Hello. Done. আৰু এটা। Welcome drink. আৰু এটা। চলো, এইটো, এইটো। নাই, নাই, খুৱাই দিব লাগিব এইটো direct। মোক খুৱাই দিয়া। কিবা এটা ঘূৰাব লাগিছিল নেকি? Welcome drink. Welcome drink. Very nice. Thank you. খোৱা পানীটো ক'ত ল'ব? হা? খোৱা পানী? খোৱা পানী ইয়াতে। ইয়াতে ন? ইয়াতে entry কৰি কিনে ইয়াৰ পৰা ল'ব। আচ্ছা, আচ্ছা। চলো, কা। খোৱা পানী। খোৱা। Pura kahini kya tu sabe. Are tu saka pelu da, ai gani. Kemle da. Ka, saka pelu le ka. Ne badi, entry tu re no. Pani, pani. Jemi, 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 Jemi. Jemi Riders. Jemi Riders. Pani de do. Ki. Chalo. Welcome to Assam Riders. Thank you. Chalo, let's go. Wow, tu lu bam ni da. Olive. Samson na la. Olive, Olive. Olive ne pua ko ha. Di lang me te lo. Kya te no la? Kya te no ma. Bas. kai. Ada concert gu area da. Tui pung pe da. Oi, keu kai bei. Hai, okay. Matewbe gu area. Matewbe leine ngau area. Hello, brother. কি খবৰ? ভাল না? কি খবৰ? All good, all good. Okay. Thank you so much. Okay, wow. Very nice. Say bye. It's a club sticker. Thank you. Thank you. Thank you. Hey, rock and roll, man. Thank you. ইমান সময় নিৰন্তৰ অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰিলোঁ আমি। আশা কৰোঁ আপোনালোকে ভাল পাইছে। ধন্যবাদ। জয় অসম, জয় জুবিন দা। জয় জুবিন দা। এইটো কিমান? আমি এতিয়া কিমান এইটো? ফটোগ্ৰাফ উঠিব পাৰোঁ। হা? যদি সকলোৱে আহে। Unleash the smoke and fire of your night. What a bar, man. Hey, Jimmy. Hey, hey. Okender. What's up, bro? Nice. Thanks for coming. Hi, brothers. This is Gyan here. Hi, brother Gyan. Puni ne azam pele organize ko da. Thank you. Organizer ko da. Thank you. Thank you, brother. You got the entry for the one? Yeah, you got it. You paid for the year? Yes. How much you paid? We just came one extra. Well, how much you have paid? 3,500. Good, good. And we got T-shirt, everything. I told you. Thank you, yeah. That's why I was pushing you from the day one. Because it's a resort, no? Yes, yes. You can have a limited year also. It's good. Very nice place. Thank you. We'll enjoy. Enjoy. Okay. Azang zi ne ngau ko le. Check, check, check. Azang ne ngau ko le. Are, te, te, te. Ai, chomana, a ka zu bam da ni. Chomana ka zu ko te le da. Apo le, ze pa da wi la me. Apo le da. Aigene pa dai ze, aige sa me chill tew la da. Baba ma di sanga tew tew le kam la ga me chi. Eu lei ze, pi di bria pi lo he. Aide. Ka zu ba bam ramme da, chomai na activities tew bam ramme da. Le me campsite tew pa kam da ni. Ana ai le da. Park your old school here. Kacheube board la da. Wee, le le enjoy tew la ni. Campsite le di sang da. Hey! Hello, brother. Enjoy. Ke ga ching po da. Ne ke le po ga ra me. Ne ma lang de ra. Ne ke le te, ne ke ga da lo mai ga. Ne te ra hang. Chaban chi ke. Ha? Chaban chi ke le. Chaban ma. Ma ne de te lo ge di te. Chalo ka po, he ka po. Chi ma ke le ni. Iji ige ne kama. Hello, hu, hu, hu. Iji ta la la sa. Te mi da. Ado. Brother Zubeen. Oh, una chu tribute pebe keta. Plus, anui gu riders chang zak bam leine chai di meram gu. Aya penui gu remembrance. Penui chu, penui yebe tew ze penui mie ra ma gai kora ma te ni da. Njikum gene, ndakum gene, anui gu Assam Riders chang ze bam leine. Chai keu di me leine chu aya penui gu mi gai ku da ni. Temi kesang, mama, temi kesang. Temi sa. Temi dang, bro, dong. Chai di meram gu tribute pe ko ga. Chai di lei chu tribute pe ko ni. Ha. Temi sa. Ko da ma ka. Oh, aku. Kere, kere, kere. Kere, kere, kere. Kalem kai. Ana, ana, ana pa kai. Mark your presence, Rufa ARM Volume 5, 2026. Ndau da. Kai! Kan explore. Wow, brother Ramani, ni. Nzai tu ta la ni. Night life. Night life, night party. Sara ga da, riders nia da. Nchawane activities bam lei da. Te bam nia da. Giri la la ne. Anui gu brothers mame. Chill du te ze lami da. We're chilling here. Enjoying the night life. Sara ga de. Enjoy. Again, zung kesi di pia bam da. Zulo, zulo, susu te lo, lu ba nang. Zeme Hill Riders sanga pe pa ka ni ko le noi. Nang zung ebe tile bi. Video ke. Ke ga na bonfire de chu da. Let's start a bonfire. So, bonfire te ro za direct barbecue night. Suda. Hai bida. Assam Riders Meet gu. Goodies le gu mei be pi ne da. Le pa ga, le pa ga. Le pa ga pin za. Jiu dang ka goodies. Le pa ga ko la de chak tap, chak tap ko do. Ha. Kana. Ang chu te mo cha la, mui sar ga da. Ne de to le. Aram se. Te le ga la. So. Kel pere. Oh, ko na. Wow, T-shirt, eh? Yeah, shirt, cat. Okay, cat, eh? Hello, the bag. Okay, bag, wow, cat. Nice. This is bag, right? Ko na. Bag tani. Siapa ko bag, budi? So. Okay. Nang ko la ria. Por ni ya. Hoodies le mo le mo ko. Okay, mo, mo, mo. Oh, bag. Apa lo, apa bag? So. Ani pulo bag lung ma ma la da. Bag te ra. Tel pere bag nang bag lung yang ko ko la mi pin sa. Wow. Wow. Ko se chi da. Flag. Oh. Ai, bag tilo tiger dung. Flag la da. Oh, sure, flag mang la ya. Da, ani hang momento. Oh, okay, one. Ke, ke le pa dong, le pa dong. Two, toothbrush, Colgate. Okay. Paste, aina keychain. Keychain. And aina okay, sticker. Sticker, moto. Acha, moto ne sponsor te ko. Okay. So, I, Prema kya la kane? Aida ma ko, face mask. Kamping ko da, kamping bam. Aina, what is this? Chapati. Okay, green tea. Wow. So, and one more keychain here. Okay, small one. And this is, wow, perfect. For the gentleman. Hey. Che, che, lo ka che, no che. Da, da, masa ya. Chalo, ke, ke te lo, eh. Yang ang te lo sa. Masa ya. Ngoi da. Ke le ngoi sa. Pe, pe ti do. Ke o, bonfire te mi re. Ko da. ये बनाएगा, हम लोग फिर खाना का टाइम है। अभी ने तेरा ही नहीं हो, पक्का। 9:30, 9:30 में खुलेगा। Ani ga ko kan tau me. Barbecue, barbecue te ku da. Ka ga ni barbecue te chu ku da lei. This is pork. Pork barbecue ga la chu ala ma di ta la ga rin do me. La. Ke, nang, nang chi pe. Di ro ga, di ro ga cha, di zo ga. Nang tu chi de. Aning sing de. Masa de. Tactic ko, bas, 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 bas. Hoi gi, hoi gi, hoi gi. Kwa sa wai. Technically ne di zo ko. Ba, chi ka ni ko he. Yang ba glove ka lo ma mi da. Glove ka ni. Di ga si. Di se ro. Bandage. Chi la tu ta, la re, hoi na. Chi la tu la za ko. Nang wa che lu wa ko se. Survival skill ba nang ko. Barbecue chu da, barbecue. Cute petak ne ke barbecue. Danger ba. Ti se. Bam kam. Ke, ke te chu da. Ke barbecue te ta ku da. Mi hai mena pi bam ra di da. Hai te ku da mri ba ke. Ani gu sar hung ne. Ke doctor pe ne te le ra da. Chu di da, sai ke go. Ui, top pe ni. Thei, thei. Da, ai te kam. Ano na te da. Ago ran di se. Vitamin ko. Tate ma ke. Poji le zo la lai ga. Poji e. Poji te me, fa de. Ago ran di ya. Nzai gun di de. Oh. Ya la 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 la. Mai gu barbecue ka tham lu barbecue te de. Ko se mi sta de. So, chef from Mani. Chef hangke, bro song. Ayo, chef hangke ta ni ni. The main chef. Mi jang ko ta de ka tham ni ko. Oh, ka la ta la ni. So, so, kang ngui da, ngui da. Ngui da, ngui da. Rami pai kum la. Ai da, ai da. Ini merang ma poro ma kai ke pio ma ke. Chichak tere ke le ko. Teu chu di da barbecue u te le ne. Mo. Uni, ne ke barbecue. Chalo, chalo. Se hiti da. Cho, kat teu le do, kat lo pe lo. Oma, ai do na. Cho. Kat tei di so. Oh, ai tha. Kat tei di de. Him. Are. Le ma tau di se. Se from na. Te cho de noi. Lara ma. Ha, hello guys. Tak te zin nu da. Te bria. Te lu ze ngka ne dinner te lu ze anui riders merabe ze gu de lei. Namai ne wangchangbe ziegene lei kam di da. Lu lei zimna ramme ne sui vibes te ta, chill te ta, la re da. So anui namai hangge ne apau video. Aigene sawai gu da, nchomai pat de zene tingchua. Anui gu vlog kechamme pat dai gu lei, chide zene activities nchomai de ki tewkeu gu mei, chigene nangnui haimena chu update tew gai gu lei. Namai gu anui Assam Riders Meet 2026 Volume 5. Zai i ne ze anui wangchang lu de lei, pau lei gu dum ze. Nchomai prom tew chu rabe ge nangnui lei ze gui kuâ bam lau, kacheube rang de lei. Anui gene haimena mangi ke lei, zai anui ze gu de lei. Nangnui haimena chu mangi lau, ze rang de lei.